Nyob zoo na, nyob zoo rau cov nam cov txwv na, hnub no tuaj thauj kua maj lab na, coj lub tshib tsaa laj tuaj thauj kua maj lab na, tuaj mus thauj tim hav choj na, los tim hav Pas Xas na, coj tshib tuaj mus thauj. Ces tuaj ntawm no ces tuaj pum yiaj na, cov kua maj no yog ob tug txav na, tus tswv kua maj yog tus tom no na, tom no, yog no mas pub pw ntawm no ces sawv ntxuv no peb yuav npaj mus thauj kua maj mus tso kua maj rau tim kev tim ko na. Coj peb mus saib na, tus lub chaw pw na, muaj ob tug pw na. Yij li cas xwb pw no puas no ha? Pw ntawm no, qaij sab tshaj na, pw ntawm ntug kev no. Hav tsawb hav ntoo los cum ntswg xwb, laj sab tag tag li na. Cug dlej ces kwv, tsaj kwv xwb na, tsaj dlej no kwv xwb na, haib tag tag li na. Ces peb yuav npaj mus tsaws kua maj puag tim kev tid. Mus txug seb kua maj puas ntau na, tau ntev kawg tsis tau thauj kua maj lawm. Mus saib kua maj puas ntau na, coj peb mus saib kua maj na. Tam sim no tuaj txug nplua na, txug nplua ntawm kua maj lab na. Kua maj lab ntau heev na, ib pawg no, ib pawg ntawm no, zag no ces cov xov nplooj npug ces yeej yog tag nrho na. Luag tsuab cov peg qaum kev pem no los kuj yog tub si hab. Tshe ze li ntawm rau txheeb kis lus na, rau xyaa txheeb kis lus na, rau xyaa tuaj no na. Ntau kawg nkaus li na. Coj peb mus saib na, seb kua maj lab zoo li cas. Kua maj lab ces zoo li no xwb na. Zoo kawg li qhov mej pum ntawm no na, kua maj lab na. Qhuav heev na, cov kua maj no qhuav qhuav lawm, yog tseem hnyav mas tsaus kis lus na. Tab sis mas nws qhuav qhuav na, qhuav qhuav ces nws kuj sib sib lawm xwb, yau xwb na. Zag no ntau kawg nkaus li na. Ib no pob, meb leeg cov twg khoom caub na? Koj tau qhov koj tij? Es qhov no, txoj ob tug. Ub, mus av ntau dlhau lawm. Es yog no tod tiag le. Es ntseeg koj, ob tug ob leeg. Ntau hov lawm os. Es tom no. Es mus noj nqaij tshoob tas ob tug cia li tuaj ua ke thiab puas yog? Ces kwv. Ces kiv koj cov ntej muaj tshe ces. Yij koj cov no tseem nyoog tsawv zuj los qhuav ne. Tham ma da yom, qhuav tsawv hab yom. Koj cov no thiaj ib tuaj ntau kuv saib na. Yog. Nws tsaj dlej tsaj tsi no, tsaj tshuab nyuj los. Sib nws zoo os. Xyoob na, xyoob puv tswm coj phua hab taib cub mov na. Zoo nkauj kawg nkaus li, yag tag na, zoo nkauj heev na. Zoo nkauj heev ces peb yuav npaj kiv na, yog npaj luj seb muaj pes tsawg tuj pes tsawg phav kis lus na, cov mab ntawd los. Ntau kawg tag li. Kuv nkaus kiv tsheb xwb, li ntawm ob tsheb mas xav tag na. Ob tsheb nkaus ib plag seb nplog puag tho. Tam sim no ces tab tom muab kiv na, muab luj lawm. Luj puas tau 100, 100 mas xav tau na, 100, 100 ces 10 puas ces ib txheeb na, ib tuaj lawm na. Yij tuaj txav tau pes tsawg hnub lawm? Ib yam thiab nkaus yog, khwv nyiaj tsis yooj yim kawg na. Tsis cov ua laj ua teb, cov ua lag ua luam, cov ua dlaag ua zug li peb los kuj yog khwv tag tag li hab xwb tau noj na. Tsis yooj yim kawg li. 60 kis lus, 50 tawm 60 los. 60 tawm. Tuaj ntuj ntsag txaj xwb lauj yom. Tsis noog leej twg xuv tus Hmoob no yom. Tsis tau, tsis tau, 80 xwb. 100 nkaus na. Tam sim no tau 500 lawm na, pheej kiv tau 500 lawm. Kuj tseem tsis tau pum tsheb li hab na, ntau heev na, pum tsheb. Yij, cov no koj coj mus ua kua tsi no? Tau kua txua puas yog? Tej yam no luj kawg nkaus li na, luj tag li. Tso ntaav na. Pom hais tias txias hmab no mas yus tej hnub yus twb tsis nco hauv luam yeeb na. 100 nkaus na no na. Ces muab ntsaig tawm, ntsaig ib, tau hwv luag xwb, tam no kuj yog sab kawg nkaus li hab. 600 kis lus na. Tsis yooj yim lawm, xav koj muab laj kwv tag tag li. Xav koj muab laj tsis yooj yim na. Ib hnub thauj tau ib fij mus pem ntsoog xwb na, ib hnub ib fij xwb. Yij twb txav tau pes tsawg hnub lawm koj na? Ib as thiv nkaus yom. Kuj yog khwv tag tag li na. Cov koj maab no kwv los yog hais los yog ua cas na, muab ua phoj ua cas? Kwv los? Pov nkaus yom. Tam sim no ces hab coj no pawg tim no na, coj pawg tim no coj kiv seb muaj pes tsawg pua tsawg tuab na, pawg tim no kuj yog ntau tag tag li hab. Tshav kub heev na, tam sim no na, tshav kub heev na. Ob tug txav ua ntej yom. Saum no kuj yog puv tsheb lawm hab, ntau tsawv hab na, ntau tag, kuv maab no na, tsis yooj yim kawg li. Kiv cov lub nyav. Yeej mas yeej sab txais na yeej na. Nws twb nug kuv, kuv twb tias yuav ces os, tab sis kuv muab txoj xaim ntsia rau a. Ntau pua lawm, nyuam qhuav 80. Xyov puas tau ntau. Muaj kev mus kuv kev cov leej xab nab ntxav xwb. Leej los ntau pua na, tam sim no npaj ntsaws kua mab tso ib pliag peb mam saib dlua. Tam no tuaj ntxiv na, ob leeg tuaj ntxiv peb, peb leeg ces tsib leeg nkaus na. Coob kawg nkaus. Peb tau xaj ntev zog mas. Twb tsis theb fais ces xaj tsis paub puv li. Ntau kawg nkaus li na, kua mab na, yuav puv tsheb lawm ob tog nkaus na. Kaj tas ntshe peb thauj qhov no ntxiv xwb na. Ntau heev lawm. Tuaj thiab. Khiav ntxiv yawg khiav tsis laib ces npaj hlawv thiaj ib chim rau yawg hlawv. Laj Soj cov na. Tau hlawv no ho. Kuv tuaj kuv nug tas koj hlawv teb na, nyiaj tsis tau kam hlawv. Tsis tau na ho. Es dlaum Pun Xais puas tau hlawv ne? Kiv rab muaj 100 nkaus ces muab kiv, lawv rab kiv muaj 100 nkaus ces kiv rab muaj 101 lawm. Twb lub ib lus twb 101 ne. Ces kuv pheej mus kiv ib zag ntawd poob 50 ib zag poob 60 lus. Kuj tsis plag mej hab, muaj tag nrho hab. Tam sim no peb nog kua mab puv tsheb na, puv tsheb lawm. Ntxiv me ntsis qhov no rau kaum saum kaum tso, muab tshuav tsawg xwb. Ib tsheb puv nkaus na, muab tsheb thauj qaab tom no ntxiv lawm puv nkaus lawm, puv heev na. Tag lawm. Npaj peb mus na, puv tsheb ces npaj thauj peb ua na, tsis kub nkaus lawm. Tsis tau muaj 100 na. Qhov no thiab qhov ntawd. Ua koj li ntau lawm koj no. Ua li ntau koj no. Yus ob txhais taw, yus plaub txhais tes, Ob tsis ko taw ob plaub tes luaj yij txhais dlaag lauj. Tsis tau hab. Tsis tau hab. Ntxiv qhov me qaiv rau ib yam me aiv rau. Muaj lauj. Paj mus na. Nkaus lauj. Yij os, txhuam pob tw os. Mus lauj. Kev no lem tas na, kev na, los zov loj tswb xwb na. Lem tau, ces toj li no. Sab yam lub los tsheb ces, los tsheb ces pub plag na. Lem tas tas lauj. Los thauj ces tshuav poob vim no xwb lauj. Ces toj tau, peb tsob muaj ntawm peb lav kev na, peb plaub lav kev ces toj heev, ces toj mus qeb kawg nkaus na. Txoj kev lem lem xwb na. Hnyav tag na, hnyav tshav kub nkaus na. Lub ntuj kub li kub xwb. Ntuj pem nuv los kuj yog lem heev na. Lem, tab sis mas ntuj nuav tav zog na, ntuj tab zog los nqaim no, ntuj ces tav zog lawm, los lub tswb xwb na. Tam sim no tuaj txug nplua na, txug nplua ntawm chaw lawm kuv coj peb mus saib na. Ob, kua mab ntau tag na, kua mab na. Ntawm no kuj yog puv nkaus hab. Sab hauv no mus saib puas ntau na. Ob, kua mab ntau tag na, kua mab ntau tag na. Kua mab lab zoo no na, ntau tag na, puv nkaus. Teb chaws yog puv nkaus na. Coj peb mus saib puab yuav cav xuas kua mab na, zoo li no na. Yooj yim xwb li no xwb na. Mab ntau tag, kua mab nam kua mab iv xwb na. Mab luj luj xwb. Kua mab nam kua mab iv xwb. Tsw qab ntxag xwb na, kua mab na. Tus tswv yog tus no na, tus tswv na. Tus tswv tab tom khu lub cav, yog kuj khwv kawg nkaus li hab. Thaib ntej. Peb mus saib cov qhuav no ntau tag tag na, kua mab lab na. Ntau tag na, kua mab lab ntau tag na. Puv nkaus li na, cov kua mab lab xwb na cov no. Peb mus saib tom no. Ub, dej laj heev no. Ntau tag tag, qos peeb los kuj yuav tub si na. Qos peeb, qos tawv cev, pos tsab pos yam yuav tag nrho li. Ntau tag, puab cov npaum li xav no na, puab muab nyaj puab nqus tag na. Cov no cov cav txhoov kua mab, kua mab ntau tag, puab twb thauj muag pob hav pes tsawg tuaj li na, pes tsawg caum tuaj li lawm na. Ntau tag li, puv nkaus xwb kua mab na. Ntau tag na, zoo li no na, kua mab puab txhoov tau zoo li no xwb. Zoo nkauj tag. Thaum no muaj nyaj kuv los khwv tag tag na. Tau heev. Zoo nkauj heev na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Puab muab ntim tau nab lawm. Mus saib. No qhuav heev na. Qhuav heev lawm, qhuav heev mab lab na. Cov no yog qos poos peeb no tias qos tsis hu poos peeb, tsuas yog poos peeb kuj muab zab qhuav hab. Cov qos muaj moo na, cov poos peeb hab muab qos muaj moo no. Ntau tag li. Mab lab los ntau tag li, pob hav qhov ntau li. Puv nkaus xwb ntshe txhoov ib xyoos no, tawm plaws li xyoo thiab puas tag na. Ntau puas tag li. Koj lub cav txhoov kua muag los? Tias hws no nws khwv tsis khiav kua laij ub. Cov tab kws nyom puas hu, xais phaj nyom pib. Ntau tag. Ntau tag li, kua muag no. Ntau tag no puv nkaus na. Sab tag tag li, kua muag. Ntau tag li. Nws ob tug tuaj txhoov kua muag na, tuaj txhoov kua muag lab ntau. Puab chaw, chaw ntsa, chaw zab, chaw ub. No chaw qhaa no. Coj peb mus saib lub chaw qhaa mab lab seb zoo li cas na. Xyoob yim kawg. Ua tsav puas yam li na, ntau tag li. Kua muag mas ntau tshaj plaws na, sim neej no ntau tag li. Nws lub cav txav kua muag na. Peb cav txhoov peb lub nkaus na, peb lub nkaus. Lub nuav na khwv tag tag, tus tswv ces khwv tag tag li saib na, tus tshuav nab suav na, khwv tag na, cov npau phav na, cov nas txhoov kua muag lab na, khwv tag tag, kua muag nas kua muag ib lub tag tag na, lub tag tag li. Ob hnub ntsag ntej puab kuj has tas kua muag ces ntau tshaj no ob npaug ho na, tam sim no mas kua muag twb tsawg lawm na, ob hnub txug npus ho mas kua muag ntau tag tag li na. Saib na, ntawm no puv tseeb na, ntau tag tag li kua muag na. Ob hnub ntsag ntej mas puab tom kev no mas puv nkaus xwb no, tim tej no ces kua muag tag nrho xwb no na. Ob hnub no twb yog tsawg zog no na, tab yug saib mas kuj tseem ntau kawg nkaus li hab na. Ntau tag kua muag na. Lub tsheb no yog tus tswv suav ntawm lub na. Kua muag mas ntau tag li. Tsis paub has qhov ntau ntau npaum twg no mas ntshe 20, mus tsis 20 tuj ntshe plaub tsib caug tuj no na. Plaub tsib caug tuj, ob hnub hov mas ntshe yuav ntau pua tuj nyov na. Ntau tag tag li kua muag. Puab kuj ntav kav mob kom tuaj ib hnub no yog 50 phav, 60 phav, 150 phav ko na, 150 txheeb ko. Ho lub sij hawm txug npus ces puab tsis muaj neeg tuaj ces puab kuj tso nqi sab ib hnub no 100,000 kij na, kuj tuaj coob kawg nkaus li hab. Yawg no kuj yog nquag tag tag na, kuj tsis tu nplua ces phob tes tag nrho paab puab tshaj plaws li no. Khwv tag tag li. Tshaav kub tag tuaj coj ntsoog xwb, tshaav kub heev. Puab tuaj txug saib puab ua lwm teeb dhau ces yawg tuaj qha puab ua ces yawg ua tes faab fo xwb na, qha puab ua puab kuj ntsawm rau qhov tas ntsaag wb kuj thauj kua muag tuaj ces kuj yuav maaj luj kua muag hab. Peb rho muab cov moov no pov tseg na, cov moov no. Ces yuav cov lag xwb.